Hai kawan-kawan, selamat bertemu. Oke, hari ini saya tunjukkan cara membuat minuman yang ringkas untuk melegakan sakit tekak atau batuk. Bahan-bahan ini tidak mengandungi bahan kimia. Bahan-bahan ini adalah bahan semula jadi yang terdapat di setiap dapur kita. Oke. Bahan ini sering kita gunakan untuk memasak dan juga seringkali kita makan. Oke, bahan yang ada adalah kayu manis, buah oren atau sangkis boleh juga kita gunakan, dan gula merah atau gula melaka. Oke, pertama sekali kita potong kayu manis lebih kurang 3 atau 4 cm. Buah orange juice kita akan potong separuh. Gula melaka kita potong lebih kurang sebesar bola pingpong. Dan juga air 2 gelas air penuh. 2 gelas air. Biasa gunakan 2 gelas air untuk mendapatkan apabila kita panaskan, dan kita mendapatkan untuk diminum lebih kurang 1 gelas selepas kita panaskan. Oke. Prosesnya adalah mula-mula kita masukkan air 2 gelas. Kemudian kita masukkan ke semua bahan tadi. Dan pastikan potongan orange tadi kita kurah dan masukkan. Orange dipotong separuh dan dipotong kecil-kecil. Oke, kemudian ditutup dan pastikan hidupkan api. Pastikan api berada dalam keadaan yang kecil, ya, jangan terlalu besar agar tidak cepat air tersejat. Dan pastikan setelah kita masak, pastikan air itu cukup untuk 1 gelas selepas kita panaskan, ya. Dan kita tunggu sampai 30 atau 45 menit. Oke, selepas 45 menit kita melihat bahwa air lebih kurang tinggal 1 gelas dan airnya berwarna merah dan sedia untuk kita angkat. Oke, setelah 45 menit kita perhatikan bahwa air telah lebih kurang 1 gelas yang tinggal dan airnya berwarna merah. Begitulah keadaan dia dan menunjukkan ini sedia untuk kita angkat. Dan pastikan cuma air yang kita ambil untuk diminum, dan bahan-bahan mentah tadi boleh kita saring. Oke, kita ambil cuma air saja. Lebih kurang begitulah airnya. Dan ini boleh kita minum, sesuai diminum semasa berada dalam keadaan panas, dan jangan sekali minum sekali lah, lebih kurang minum pelan-pelan seperti kita minum air panas, ya. Dan sesuai untuk diminum oleh kanak-kanak dan juga orang dewasa. Dan saya harap
ini dapat menjadi manfaat kepada mereka yang memerlukan untuk melegakan sakit tekak. Sekiranya sakit tekak atau batuk itu masih berpanjangan, boleh ulang 2 atau 3 kali. Sekiranya berpanjangan lagi, jumpalah dokter pakar. Semoga ini dapat bermanfaat untuk kita semua. Ya, sedap, manis, dan ada pedas sedikit lah, dan manis. Ya, dan itu yang menyebabkan pedas, dia melegakan sakit tenggorokan atau tekak, dan melancarkan pernafasan. Ya, sekian.